Nan ruat cio ma ruat cio aho hmanh ah Facebook ah ṭial mi Laimi nan um lo mi fim pawl zong nih nan ṭial lo keimah na ka ṭial ka fim te nak si lo khua ka ruat ka ruat te ka ṭial mi si ma kha. A ruang cu hlan lio Laimi hi miral ṭha hi kan rak si tuk lo kan pi kan pu chan in mu Laimi hi miral ṭha pi kan si lo a ruang cu Kawlram ah Laimi hi Taluk ram i kan ra ti si tuanbia ṭialtu hna nih Taluk ram i kan ra i Kawlrawn ah Kalaymyo ah Chindwin kan vun hrawng i Kalaymyo hrawng khin khua kan sa ti si. I Kawl siangpahrang he kan hrem tuk i Laimi kha an pura saknak ah kuli a kan ṭuanter an rak ti. Kawlram siangpahrang i duh paoh rian a kan fial ti si. A ṭuan duh lomi pawl kha an kut an kut bak in rak cik hna ti si Kawl siangpahrang nih hin. An kut ban rak cik hna i maka an kut an cik mi lawng tein tawng khat lak sei ku khat lak khin Laimi kut an rak cik in te. An rak cik ma cu kha zoh hmanh ra Laimi hi kan chim nan ngaih lo cun an kut kan cik hna lai ti ma ti cun Laimi pawl kha Kawl siangpahrang ti khan ma ti khan Tidim lei kalna Hakha kalna Thantlang lei kalna khi kan rak i ṭhek dih mi si ti kha a cheukhat tuanbia ṭialtu nih an ṭial mi si mu pakhatnak ah vun chim ka duh mi ka chimmi cu Laimi kan i thawknak kha ma kha si cun a voi hnihnak ah a vun fiang ngaimi cu kanmah pawl Kawlram ah Henry zong he cawng man cang ma khan cun Kawl tamai kan cawn mi ahcun zei kan ti lai pinlong sa cheuh ti kha kan uar ngai mi si mah zong kha Mirang chan lio hin Laimi hi kan pu kan kan pi kan pu le kha zei kan ti lai Laitlang zong an rak kai an rak kai tikah khan Mirang cu he kan rak do i atu kanmah Hakha kan dirhmun te cun ralkap tili kan timi hna khi Mirang a rak domi pawl kan pa le an rak tlaihmi hna kha ralkap tili khan rak cawhter mi hna kha si atu Hakha ralkap tili kha mu kan ngakchia cu kan rak i lio hna i kan rak i nuam ngai zei thei lo kan sinatein kan pi kan pu an tlaihmi hna an thlan hrapi puak in an ke an kut thirhi cikcik in khi hna an rak cawhmi khi si. Ti khan Laimi hi ral kan rak tho i Mirang chan ah hin a zei mazat cu min ti kha kan rak nei manh i Mirang uk lio ah khan Laimi hi dang tein atu Mizoram bantuk khan a dang tein special deuh in Laimi hi chia ding i timhtuahnak Mirang zong kan rak kan neih na tein van chiat ah khan mati khan Aung San chan ah khan atu bantuk in February ni 12 ah khan Aung San nih rak kan lem sual le kan lem em kha Laimi nih kan rak i zumh kan van chiat zong si Aung San kha an rak tha ve ca khan te mah lio pinlung agreement kan neih lio i kan tuanbia ti kha tuzan zong ah a thei lo mi na vun thei ṭhan ti ka duh mi cu Laimi Kachin Shan Karen ti bantuk kha tlangcung mi kha kan au i Aung San zaangfahnak ti phone ko si ramdang bantuk pi hi kan rak si cu kanmah te zalong tin Laitlang khua sa cangmi Kawlrawn na rak kai khua sa cangmi kha kum hra te kan ṭuan ṭi le ma cun nan duh cun nan rak i phuak ṭhan lai nan mah te nan uk ṭhan lai rak kan timi si Aung San nih mah hnu cu kan tlaih hrem ve tu tiang kan tap ko kan chuak kho ti lo kan hlip phuak kho ti lo a um hoi tlawmpal te zei kan ti la Laimi kan sinak tete kha kan vun i chim pah i Kawl cozah nih kan hnangamnak te kan te tawi ka chim lai mu hma te si kan pa le mifim zong le ca khi an duh paoh an ṭial sawh si Chin myo ta nih kan tuah mi hna man a nei tuk mi khi si lo zei santlai lo mi khi si independent zong nei lo mi khi kan si kan tuahpi a um hoi tutan i ana lak mi hna khi tuak hmanh u February ni khat thengtheng thim cu meeting an tuah cima mi Myo Hlaing te pawl nih khin timh ciammam in February thla kan thim mi si nan thei ding ah mu January thla tuah khawh sin tuah duh lo a ruang cu Pinlung sa cheuh an cheuhnak kha February si Lai Chinmyo ta na kan pek mi zong kha February si Aung San a chuah thla zong hi February 33 hna si thulh cu American ram lamang cun Delhi ka khi number 33 nan hmu le lo a ruang cu a chia kha tuk ti February le number 33 ti bantuk khi an duh lo ngai mi si i ka chim duh mi cu tutan labang ahcun February ni khat bak ah ti hramhram bakin mipi sinin nawl ngeihnak kha kan chuh dih tu bantukin kan ralkap pawl CDF ralkap kum nga kan tling cang tu ah hin te sasaw si ti lo i ka chim duhmi cu tlangkom te tuzan ah vun ten ka duhmi cu patluang le update tuah lai ca khan February thla kan phak ni ah ka thinlung ummi te kha Kawl ralkap hi a ṭha bak lo Kawl uknak hi ṭha lo tuk an zia chia tuk i sal si pengnak an kut tang um pengnak ding kan i hlip phuak khonak ding ah caan ṭha bik si tu lio hi her cun Lai tlang Chin State lawng te independent zong her cun kan thanh kho tu ah Hakha kan lak ahcun kan thanh ko lai dih ko kan thanh lai India cozah he tu ah zeimawzat pi tlainak kan nei chung in mu her ahcun hi American cozah kan nih America kan um ve cang cu hi tluk tu lio ah American fa kan nau nih Mirang holh in thiam dih cang Donald Trump sin zong ah tu ah senator pawl sin zong ah kan lut kan chuak ve kho cang ma ahcun ma Kawl tang ahcun sal ah cu kan um peng lai. Mah ca cun tuzan i a ngaimi vialte hna vun ca kan duhmi hna cu February thla hi thla ṭhalo si, thla dau nei lo tak mi thla si. ti kha tuzan ah vun thei ṭhan u ti ka duh. Nan thin hung ṭhan seh mu. Pi Thawng Su nih kan sungh Laimi zalawng te ar kan rak umnak kan sungh thla si. Laimi zeihmanh nawl neinak nei lo i Lailam te kan lam ta rih cu kan hna kan men men cu duh ding si lo. Number 2, number 3 tutan i Min Aung Hlaing nih uknak a lak thla a lak thla si caah khan February hrimhrim ah cu kan thin zong hung tuah seh ti kha ka duh i mah ti kha putluang te tlawmpal te ka van i ten.